Георгий Ненатов Николаев Ардамир Викторович, Котоглу Ильини Федеральный университет, постоянный курсин студентовым. Мин Эхэ Капсим Эм Николаев Кирилл Николаевич Туманан. Пенит Кинчитоусу Сибудет Саблаха, Хаблах Нагенега Тревита. Арата Николаев Николай Николаевич, и это Николаева Матфа. И это Эрде Олен, Пенит Исидет Никифеш Барахов, Арата Гэр, Никифеш Бараховка и Итильюта. Это Сахагад Блокин Эрде Итильюта. Бигитаев Кинет Итильюта. Кини Бигитаев Брата Пьет Ветер, Кинчитоусу Стердон Исаблаха, Юмен Кюльге, Антон Кини, Хриген Инлывадыгар Батулу, Бастыка Батулу, Почтева Деления Олелиудан, Барасу Рауданан Састаран Инлывад Трегиладбуд. Эм байны сидиристы Тинкарда Хуне, Кини Минометчигинан, Унан Десатный Группа Расулс Полысыл Тивуд. Кини Онны Расулс Полысыл Дзен Прошутнан Арасты Эстамбуд. Антон сержант болын, антилене командирында оны түрген сылды бұд. Әм түрік бүттерегі фронтан сөрік бұд мүлінген олы үлкес өргі тәрбеттер. Антон бұл үлкес өргін Румынияға бақшан көрікі госпитальгі сыстан сөрік бұд. Әм бұл кінегеттен Бәтін ұстығыт күнігін әйеққа дөтіпін бағарауын. Кені бұл кенегіға 1905 сылдақтың күнігін ұстың сөрдей сылды өтманы. Айтаған. Әмін ғарада бары. Абонат үйі степеннақ орден кавалері. Вена көрті басқылауын иін онына ағыды бүдіні ұлу сөретегер күтпетін иін мәрелерді. Оның тағынан үбілене мәтелерді. Әм Николаев Кирилл Николаевич Тревет Харбаға түрнөт әділ үшітілі Руфова Анаев Сеймінің кіргенуан 11 оғын түріп күтті. Оттың қырбары мен ағым Николай Виктор Кириллович болы. Кенеха кене бірге соғыс палауыт доғырына атын бербет. Жанын кәпсілетінің әм Кирилл Николаевич үліға оғыс берін елі ақ кейбет. Кетінен монтер электрик. Кене болтшыт бірді сүйінің түрлетуге күтті өт. Оның тағынан ерей күрін сайыла өт. Түрінші тоғыс үші ағуан төрт сылдаққа отырын хиббек күз күнігер алтын сағыр ұйрыхан әріптін күн сүріптін соқ болбұд. Ағадай дүні көмістікі ұлу сәреге күтті күргеннен олығы оғырын аспыттыры. Оның түрі сатанарынан өсілді ұнылы әлігіне бар жан күрдік әдәр өттіріп оға аймақ бүлейдегер тағарын кейінің сады тұрнады. Кімді ұмнылуат, рухды ұмнылуат дейін мәнеға тілі бәті болу. Мен әйвілен кейін тұрттауын.